OTW Cibinong, Bogor. Yuhu, halo semuanya, baku dapa lagi deng kita pe video. Napa kita da batimba aer, de pe arti apa? Mo teru aer lagi kita pastinya di kita pe teko kesayangan ini, no. Kita se manyala dulu ini kompor, abis itu langsung kita teru jo ini teko. Nah, kong ini kita mo buka jo dulu ni pintu, karna kalu so manyala kompor, musti buka tu pintu katu eh. Oke, next kita mo sisir dulu kita pe rambu ini, mo ika jo dulu pa dia supaya nda tafiaro-fiaro. Eh, kalu tafiaro itu di lante katu kang. Ya, pokoknya kita mo sisir jo dulu ta pe rambu supaya jadi rapi sadiki. Jadi, ada mo cerita sadiki, kan kita pe mama alias kita pe ajus ada pa kita pe ade di Bogor alias di Cibinong sih, belum di de pe kota Bogor. Rencananya ini hari torang mo pi jemput alias mo bale ulang di Bekasi. Nah, napa tu aer so mandidi, kita mo beking te gula jo dulu, mo isi puru. Seperti biasa pake daong te celup bagini, abis itu taru akang ka sana gula pa dia secukupnya, kong sudah no, so siap mo minum te gula. Nah, napa tu te gula, kita cuma da separ deng biskuit, mar so nda riki se video tu biskuit da colo-colo di te gula. BTW, anyway, busway di luar pe panas kelong, tu matahari memang nda malo-malo napa dia e. Cetar skali do itu matahari da menyinari dunia, sampe deng ni gedi dapa lia kasiang pe layu-layu. Mar batenang, sbantar sole pasti tu gedi so subur ulang dapa lia. Nyanda pake lama, tiba-tiba napa torang so OTW alias so di jalang mo menuju ke arah Cibinong. Dari arah Bekasi ini torang lewat tol JOR alias tol Jagorawi, kong nanti torang mo babelok mo ka arah apa ye? Ka arah Bogor no sana pokoknya. Napa torang so mo babelok kiri, so mo ba ka arah Bogor. Karna kalu trus-trus itu mo arah ka Jakarta atau ini ada jalang tenga le, di situ le mo arah ka Jakarta, arah ka Tanjung Priok da tatulis di papan sana e. Jadi di sini ceritanya torang ambe kiri. Nah, mo maso tu di terowongan sana e. Bae jo bersyukur skali ini jalanan nyanda macet alias lancar jaya. Napa dapa lia tu jalang. Kong sana, ngoni so dapa lia apa tu sana? Ah, itu jalur kereta LRT menuju ke Harjamukti. Jadi stasiun akhir Harjamukti itu ada di daerah Cibubur ne. Karna ini torang mo menuju ke arah Cibinong, mo lewat no di situ, di Cibubur maksudnya ne. Sana dapa lia de pe rel kereta. Bersyukur le skali ini tol mo menuju ke arah Cibinong deng Bogor ramai lancar. Mar termasuk sepi sih ini. Nyanda dapa rasa ini torang so mo amper sampe, ini torang so mo melewati pintu tol ka Cikeas deng daerah Gunung Putri. Mar torang nyanda mo kaluar di situ karna torang mo kaluar di pintu tol Citeureup Cibinong. Nah, itu dia de pe papan so dapa lia, artinya so di muka de pe tampa kaluar. Ini daerah masih maso Kabupaten Bogor alias Cibinong, jadi belum di kota Bogornya. Ha, laju skali to ini torang so sampe. Pe sampe-sampe napa kita pe anak so bamakang biapong goreng de pe oma da beking. Odododo. Paling mantap kalu separ deng kopi katu kang. Oke dang, bagitu jo dulu kita pe video kali ini. Sampe baku dapa di kita pe video berikut ne. Dadah!